Naimbag nga aldaw, kada kayo amin. Kumusta kayo? Nadanon manen, tin tayo panagadal, kadagiti kabarbaro nga adal, iti kindergarten. Siyak ni Mang Venus, ket siyak ti kadwayo, tin tayo panagadal. Kamaudyanan na dahito yung episode, manamnama nga, umuna, mabigbig ti uni, ti letra N, ay kenti. May kadwa, may baga dagiti bambanag, amang rugrugi iti letra N, ay kenti. Ken may katlo, maisurat ti letra N, ay kenti. Daytoy ti letra N. Ti uni ti letra N ket dublyan man nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra N ket nuwang. Nota. Niyog. Nanang. Dublyen tayo man ngay baga no anya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing letra N. Ti uni naket daytoy met ti letra I. Ti uni ti letra I ket I. Doblyan man I. Nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra I ket I. Itlog. I. Ima. Init. Doblyan man no anya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing letra I. Ti uni ti letra I ket I. Daytoy met ti letra T. Ti uni ti letra T ket doblyan man nalaing. Dagiti banag amang rugrugi iti letra T ket tarong. Tabo. Timba. Tinapay. Tulbek. Doblyen tayo man no anya a letra ti pangrugrugyan dagitoy aladawan. Nalaing letra T. Ti uni naket nalaing ubing. Doblyen tayo man ngay baga tinagan ken uni dagitoy a letra. Letra N. Letra I. Letra T. Letra N. Letra I. Ken letra T. Intayo nga ruden iti pangrukod nga activity tayo. Umuna nga activity. Timbukelan ti pangrugrugyan a letra dagiti sumaganad aladawan. Umuna. Tarong. Letra N. Letra I. Letra T. Ti umno asong basket,
letra T. May kadwa, ima. Letra N, letra I, letra T. Tiumno asong basket, letra I. May katlo, nuwang. Letra N, letra I, letra T. Tiumno asong basket, letra N. May kapat, niyog. Niyog. Letra N, letra I, letra T. Tiumno asong basket, letra N. May kalima, itlog. Itlog. Letra N, letra I, letra T. Tiumno asong basket, letra I. Naalayo ka di amin ti mo ng activity? Very good! May kadwa nga activity. Ikonektar ti dakkel a letra iti anak na abasit a letra. Letra N. Ayan na ti basit a letra N. Nalaing. Letra I. Ayan na ti basit a letra I. Nalaing. Letra T. Ayan na ti basit a letra T. Nalaing. May katlo nga activity. Isurat ti letra N, I, ken T, iti nadalos a papel. Di nga ruden ti nagpatinggaan, ti adal tayo itangal daw. Agiyamanak iti panagdengeg. Manen, siyak ni Mang Venus, ti maestrayo iti kindergarten. Bye-bye!